87 Mitu Birli ni etani chi Idu Mishmi aho lakeji dargalombo. Professor joya imu me ene chi jota 29 joji nane Vice President Jagdeep Dhankhar me buni ma Delhi mane inu 2022 ne 2023 ma chinu chi batch mane Indian Defence Account Service ma khiya imu lambro bo chi jaga maho lagane baha chopai sa imu lambro pension pong hau ma rumi aji jimna la ogada ahoga. Pasighat machi Arunachal Pradesh University Vice Chancellor Professor Tomo Riba me jula Birds Are Poems, 100 Narrative Poems laiga poem ajopo mehe Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me buni ayope ha bada ahoga. Pra achipua prambra ajopo jula buda ne Governor me lagane amora bu ma prame bu tando aroi da lagachi. Aligane prabu chipua echa ajopo me tando aroi buda ne Governor me lagane ajopo he Arunachal Pradesh machi tribe imu alambo chi eko bu thoma ne bu ayochi na la ogachi. Film nosha me atikachi ayo alambo joka ukho ayo haya osha da ne Arunachal Pradesh Education, Rural Development done Tourism Minister PD Sona me buni Itanagar chi TNZ Cinema mane Arunachal Pradesh Government machi IPR Department me Arunachal Film Federation go aroga ne buhungu linaba Arunachal Film Festival akhapagamba ayopaha ba maho laibada ahoga. A festival ayopaga machini Taro Chatung Sime ajila documentary nosha done num laiga Janet Pingam Jamir me ajila nosha eke oga chida ahoga. Arunachal Pradesh machi 13 IPS done APPS police ajalambro transfer posting hayuga ma Chinmay Biswal, Dr. Joy Tirkey DIGP promotion, Tume Amo DIGP promotion aidone ikisa ajaukho transfer promotion hayuga ladane Chief Secretary Manish Kumar Gupta me la hoga. Arunachal Pradesh me 19 nu andogochi South Asian Football Federation Championship akhane ji na latega bada ahoga. India, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Maldives, Pakistan done Sri Lanka machi football tournament eman begai bawe football tournament he etanu 97 machi ne 10 machi ne liba Yupia machi Golden Jubilee Stadium mane akhaga udane Arunachal Pradesh Football Association me la hoga. Ali football tournament akhawe machi ajopra he All India Football Federation Secretary General Anil Prabhakaran me Arunachal Pradesh Football Association Honorary Secretary Kipa Ajay atocha hate bada ahoga. Namsai atikama aramachi karudu anete utachigane Namsai District machi Tourism Department ne Namsai District Administration ne 19 machi ni Golden Pagoda Marathon 2 akhanega oda la hoga. A 2 machi jersey eto he Pasighat West MLA Ninong Ering ne Sports done Youth Affairs Secretary aja Abu Tayeng ne eyanu 119 machi ni ayo peha bada ahoga. 10 inu done aya mecha machi imu me thumbe jigawe 42 kilometer marathon 2 ge bane lakh 2 pau prize akhaga bamaho 21 kilometer marathon 2 ge bane lakh 1,50,000 pau prize akhaga bada ahoga. 12 nu done aya mo echa machi alombo me thujigawe 10 kilometer marathon 2 ane ga me lakh 1 pau prize chimbo maho imu ke bane thumbe jigawe 5 kilometer marathon 2 ane ga me 50,000 pau prize chiuda la hoga. Igawe amenuma joneo ge bane Lok Sabha ma hatiga ba ama budget mane jola kujiya ayu alambo ke ba i jowe latiya budalane Indian Youth Congress IYC me buni India tika emama kho ekega maho Arunachal Pradesh Youth Congress APYC me bu buni Itanagar chi APYC headquarter mane kho ekega lada la hoga. Libacha 45 numa echao khome India ma peyando jola ko imu jiga cha aro ge bane Prime Minister Narendra Modi me hetanya central government me ama budget ma achipo ijibu layam budane APYC President Tar Joni me lagane joka ngage wa me Atika chi ayu alombro angra me ayumuga drug duta iga da lagachi. Amaho Indian Youth Congress me ayu alombro joka ayaho chipo ama budget ma ama achete ga jimda lagane ama ama achete jina ashiga ne ko ekega da ahoga. Tawang District machi District Legal Metrology done Consumer Affairs Department me buni Lungla Subdivision atika machi anji amwe mu mama hathu suga maho hathu mu pu done kisa lakada ajiya imu khini gane amu po ashiga geda la hoga. Anji amwe ya ke bane baha inu 2002 machi nuchi Legal Metrology Act achu done inu 2011 machi nuchi Packaged Commodity Act achuma late achama anji amai chi lane department me late oga bada ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima ho dabane ene aphiya ke ba jita jiga ba.